Вӗсем ҫынсен кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫа илем кӳреҫҫӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне Ҫӗрпӳ районӗнче паллӑ турӗҫ. Ҫӗрпӳри культура ҫуртне чӑннипех те ӑста, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсенчен кашниех чӑваш халӑхӗн культурине, унӑн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварассишӗн, ӑна малалла аталантарассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев халӑх малашлӑхӗ культурӑсӑр пулма пултарайманнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та культура еткерлӗхӗн объекчӗсене ҫӗклесси, пуррисене ҫӗнетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри терӗ вӑл. Уявра ӗҫре палӑрнӑ тӑрӑшуллӑ ӗҫченсене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ, малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗ вара яланах пултаруллӑ ҫынсемпе пуян пулнӑ. Кунта чылай паллӑ ҫын кун ҫути курнӑ. Композиторсемпе артистсем, юрӑ ӑстисемпе ҫыравҫӑсем чӑваш халӑхӗн культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ.